momentonan aki nos ta encontra nos mes for di Palm Beach. Pakico awe nos ta den area di Palm Beach ta pasobra un bisiña a yama na nos mesa di redaccion mirando cu tin un abuso di cacho tumando luga. Pero ami no ta bay conta bo den detayes precies kico ta pasando, e bisiña ta bay conta nos kico ta pasando pa asina pues e instancianan concerni tuma nota di e entrevista aki y nan tuma accion. Señora, conta nos kico ta pasando? Ta lo siguiente, di hopi dia nos a tende e kachónan ta yora, nan ta blaf masha hopi mes. Anto nos disidí wak ta kiko ta pasando over di kurá. Ora ku nos a wak e tabata imposibel pa bo kere. E kachónan ta yen karpata, e karpata ta ta subi den asta den muraya, nan no ta kome, a keda wak Varios rato. Kiko ta pasando ku nan? Nan ta kome nan mesun sushi. Ami no a wak ni un rato nan trese awa. Tur dia mi ta tira bista pa nan, pero mi ta haya e koki no por sigui asina. I no ta un kachó, tin varios kachó asina einan. I mi ta haya ku instansianan mester kumsa kai aden. Jufrou a tuma kontakto pa lokual ta e E bisiña? Mi no ta wak, mi ta e ora ku Gloria ta sali òf e no ke enfrentá nos. Pero ta tin okashonnan ku nos haya un tiki òf ta hür nan ta hür e kas, mi no sa pasobra bia pasá nos a bisa nan pa sera e kachó pasobra nos ta tin hopi abeha pa nan bin flit pa nan no mata nan e kachónan. E nan ta fertek di hasi tur kos ku. Un hende ku ta stima bestia ta hasi. E juffrouw por a tuma kontakto ku e instansianan konserní pa lokual ta protehá e bestianan? Wèl, mi tin vários amiga konosínan ku sa di e kaso i basta dia nan tur a yama, nos a yama Fundashon Luna, anto otronan, otro hendenan tur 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 e kren a yama, purba yama pa. Nos haya ayudo lihé. E ora nos a disidí yama a binticuater ora pa wak si nan por yuda nos den esaki. So juffrouw, kiko juffrouw ta pensa di e situacion aki? Pasobra e ta un situacion no saludabel. Sigur ke no ta saludabel pasobra si bo wak den solo kayente nan ta lora den e tera, nan ta. E ta e ta niun hende no por desea ku no. I ami no por bai bula e kura, mi ta puru di wak henter dia mi bo wak e ta bira e kachó na nochi laga no hende drumi. Entonces ta kura ku mi kura. Adres ta? 38 F, anos ta 30 B. Ya. Pues si rand 24 ora dot com esei ta palabra di e bisiña kaminda ku e adres unda e kachónan aki ta pertenesé. Ta 38 F, Palm Beach 38 F. E bisiña a bisa cu su amiganan, su gruponan a purba di tuma contacto pa locual ta cu instancianan concerni cu ta protege bestia, esta Luna Foundation y e departamento aki, pues e fundacion aki no a reacciona, e otronan tampoco no a reacciona. Pues a traves di 24 ora dot com spera nan mira e video aki y nan pone man na obra y bin rescata e cachonan aki cu ta pasando den necesidad unda cu nan no tin ni cuminda, nos a wak den nan baki no tin ni awa y nan ta yena cu carpata, pues un abuso total di bestia tumando lugar na Palm Beach 38 F. Hunto cu colega camarografo Brian Coleman, mi nomber ta Carlos Judala pa 24 ora dot com. Aruba no lubida cu nos ta e prome. Den noticia.